No matter cikɛ ben, cikɛ rɔ wän duɔɔp dɔ̱diɛn ŋuɔ̱t ɛ bakɛ jek. Cikɛ rɔ̱diɛn kual i̱di bakɛ jek. Kɛ ɣöö canɛ lar kumɛ jiääk ɛmɔ ci kɔn ɛ nhɔk. Nyieeny kɔn kɛ warɛ bɛ ko̱r nyieeny kɔn kɛ banɛ nyieeny kɛ. Kɛ ɣöö ci kumɛ mi na. Ɛŋa cɔɔlɛ kumɛ? Ciɛ kumɛ. Kɛ dee ni dɔaar ti ca moc ni kɛ kɛ wec ti te rɛy wec bäth ti kɛn kɛ ji̱ dɔaar. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuanɛ diɛɛr. Lam na ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ko̱r canɛ jɛ lar banɛ nyiŋɛ kɛ whether kua tɛɛr i̱di wala tɛɛr jɛ di. Canɛ duŋ thi̱n kɛ kɛ. Kɛ ɣöö cikɛ bia martani. Cikɛ bia martani kɛ ɣöö kɔn diaal banɛ te ko̱r rɛy wec. Cäŋ ni ɛn ti cam kɛn kɛ kɛn kɛ bi cam agɔaa. Ɛn tɛmɛ mɛ cikɛ ben a thil ni ci li̱w. Mëë kua yɛ tuŋ ni mɛ nɛy mɛ pan kä jɛ mɛ pan thil ni ci li̱w kä. Ci na li̱w. Kä jɛn ko̱r bɛcdɛ. Kɛ ɣöö nɔ kumɛ South Sudan canɛ jɛ lar ciɛn ciaŋ ba ciaŋɛ. Ta̱a̱ da̱a̱n min ram kɛl. Ram kɛl ɛ jɛn kuany naath ɔ. Ɛ jɛn moc naath kɛ lät rɛy wec ɔ. Ɛ jɛn di diaal tekɛ tetdɛ kuɔ ji̱ dhuaariɛn diaal kuɔ kɛ lɛ ka̱m ŋɔaani. Ruac ɛmɔ ba ciɛny. Banɛ rɔ näk rɛy wec ɛmäni ca ciɛny. Ɛn jɛ kɛ ɣöö ma fi thɔrikɛ ɣöö dee ji̱ dhuaar kɛl i̱ dee kɛn kumɛ ruac ji̱ dhuaar kɛl ti cual i̱ Dɛŋkani. Tëë la wä nɛnɛ inɛ mɛ i̱ kam kumɛ ni kumɛ lɛ ŋu that. Ŋu la kumɛ wä kä ti di kɛ Dɛŋkani ti ci rɔɔdiɛn lath rɛy duŋ nɛɛni diaal. Ku la kumɛ di. Ti kumɛ ni ji̱ dhuaar kɛɛl ti thi̱n ŋɛn diaal ci kɛn tha̱a̱ŋ na thul thɔk kɛɛl li̱w. Dee te ni ji̱ dhuaar kɛɛl ti. President ɛ kɛn. President ci ɛ Kiir ɛ Dɛŋka. Gua̱a̱r yɛn wac ca̱a̱r ci te ni Nyandɛŋ thi̱n ɛ Dɛŋka. Kuäär di̱i̱ni la kuäär di̱i̱ni mi di̱i̱t ɛŋa ciɛ Dɛŋka Col Thɔn. Kä kuäär di̱i̱ni mi dɔ̱diɛn lɛ ŋu ciɛ Dɛŋka ɛ Puɔl Naŋ. Kuäär kɔɔt ni yɛn a mi yɛn a rɛy wec kɛɛliw ciɛ Dɛŋka. Kuäär information ni mi läär wec kɛɛliw ɛŋa ciɛ Atɛny ɛ Dɛŋka. National security ɛ Dɛŋka. Wa yio̱o̱ni kuäär la kumɛ nɛɛni diaali. Ɛŋa la rɛy kumɛ nɛɛni diaal ma Dɛŋka community mi ci kɛn dunia. Ɛŋa la rɛy kumɛ nɛɛni diaal. Ku kɛn ɛ kɔŋ lɛ jɔmä kä ku kɛn ɛ kɔŋ lɛ jɔmä kä kiɛ tëë guam mi no̱o̱ŋ kɛn ɛ thi̱n. Kɔnɔ ɛn thultha ɛn ta̱a̱ naan ba dhil yik ciɛny ci kɔn ɛ go̱r ruec wec ba ruac kɛ ruec ɛn naan bi nɛ ti ruec dhɔriɛn bi nɛ ti commissioner yɛn kuany bi kɛn governor yɛn kuany. Kum mi di̱i̱t bɛ rɔ kuany kä Juba. Kum ni tiani kɛ wala ɛn bi kɛ rɔɔdiɛn kuany ɛ kui̱ndiɛn. Kiir wëë kuany mäni ma päth bɛ kuäär community wëë kɛ kuany ɛ jɛn. Kuäär ɛ kum ŋu kän. Ko ma päth kuäär community. Commissioner kuäär community bɛ wä kuany ni jɛn. Governor latdɛ lɛ ŋu. Governor tawa state latdɛ lɛ ŋu zaat. Kuɔth kɛ ni na ba governor kuany ba deputy dee wä kuany bɔ. Ala wu ɛn governor bɔ thilɛ lat. I deputy dee kuany kɛ jɛ i ti buɔm gɔlä. Ku la wec ŋu kɛ wec ɛmɔ. Wec mi camɛ liŋ ni wec ɛmɔ. Ɛ wec mi tini wec mi ci cɛ kɔn te wec ɛmi thɛ wec ɛmɔ zaat. Kɛ ji̱ dhɔaar kɛɛl diaal ɛ kɛ rɔɔdiɛn ɛ rɛy kumä kä kɛn. Ku kɛn nɛy ti kɔ̱ŋ lɛ näk waŋ kɛn tiec nath yɛr kɛn nyin nath ikɛ ɣöö ikɛ ciöt kumä kä kɛ ji̱ dhɔaar kɛɛl. Kɛn kɛ ji̱ dhɔaar kɛɛl kɛn diaal ku kɛn nyin nath ɛ yar rɛy kumä. Thilɛ mi cɔal i̱ kumɛ mi ɣän South Sudan. Ram mi wä wi̱cdɛ bak i̱ tëë kɛ kumɛ ɣän South Sudan ka in i̱ kac. Thilɛ kumɛ mi ɣän South Sudan. Tin te gua̱a̱mɛ kɛ Dɛŋka community. Kɛ ɣöö kɛn ti näk naak kɛn diaal kɛ Dɛŋkani tin bo̱ŋ naak kɛ rɛn nhiali kɛ Dɛŋkani tin ŋun National Security President gua̱a̱c. Ëë dee ɛ wec Dɛŋkani go̱r kɔn ɛ Dɛŋkani. Ba dhil yi̱k däk ba dhil yi̱k. Ba lac min wec ɛmɔ ba bi nɛy tä. La free wi̱i̱diɛn kɛ ɣöö kɔn Junub mëëdan ëë cäŋ kɔn cäŋ nɛy te dhɔriɛn ni wal. Mi nar ma dɔɔr ni te nɛy te dhɔriɛn te nɛy te dhɔriɛn. Kɛ ɣöö ci ca kum mi ŋa̱c mi jiääk ca nööŋ i̱ bikɛ kulɛ com ni dho̱r i̱ nɛɛni kɔ̱ŋ ku kɛn nyin a dhɔk a cam. A cikɛ poc. Kɛn kɛ community wi̱c cɔal i̱ Dɛŋka community. Ni diaal kɛ 64 tribe ti cɔal i̱ community. Bi community kɛl bɛ kä wä thɛɛth ruk cam mi nyin nɛɛni diaal. Kuɔ wi̱c kɛ li̱w kuɔ jɛ däk näk ɛ nɛy diaal. Nyin kuany dee jiööni ti kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri dee jiööni kɔn. Kokɛ la jiök ɛ wɛ näk ciɛ muɔɔri ciɛ mi nɛɛnɛ ma kal kuɔ ruacɛ kɛ bieri ŋa̱c. Kuɔ ruac nyuur ɛn ruacɛ bieri ŋa̱c min nyuur ɛ rɛy lɔɔkä ciɛ dhɔriɛn. Kä yɛ ka ji̱ gat buli mi gat buli kɛn jɛn bɔl gɛɛkä kɛn dinɛ gɛɛkä. Min nyuur thi̱n ciɛ dhɔriɛn. Bol gɛɛkä kɛn dinɛ raan kɛ däman mi nyuur ɛn gua̱a̱n raan nyuur ɛ dhɔriɛn. Däkɛ ni dhɔriɛn that. I̱ go̱o̱ ba cɔl ram mi gɔaa. Ba cɔl ram mi gɔaa. Ram mi gɔaa mi dhak dhɔrun kula ram mi gɔaa di ti ram mi gɔaa mi la dhɔriɛn a dak. Kualɛ läŋ ni ja̱ŋ i̱ mɔ jɛ kɛ la̱t i̱ mɔ jɛ kɛ la̱t. La wee yɛn ja̱ŋ no̱o̱ŋ jɛ ni mi ci jɛ rɔɔdun lɛ la thiec ni ga̱a̱n duɔ̱ɔ̱r nɛy ti no̱o̱ŋ kɛnɛ wee nɛth. Cɛn wurɛ mɛ dee ruacdiɛn mɛ liŋ kɛ wee ŋa̱c ɛ gua̱a̱c in a wä thi̱n. Kän ci bo̱o̱dɛ la̱ŋän mi ɛ bo̱o̱dɛ pay ɛ bo̱o̱d ta̱a̱ kɛ bo̱o̱dɛ kaat ɛ jɛ nɛy tɛ gua̱a̱mä ciɛ duundiɛn. Ɛn täämɛ bä kukɛ na ciɛŋ a jiäk rɛy wec ɔ. Ala ji̱ dhɔaar kɛɛl ti lät mi ŋäc kɛnɛ kukɛn nyi naath a wä yar ciɛ mɔ wä kɛn dho̱o̱k naath waŋ a täämɛ. Ku dhɔriɛn a gɔaa kukɛn dho̱o̱k naath a wä däk. Ɛ 91 la kɛn a lat ni ɛ gäräŋ kɛn na näk ni. A wec dhɔr mi kɛn yɔ̱a̱n mac ni mëë te na dɔɔr. Ci ŋua̱a̱ŋ na jɛ ni kun a lɔ wä bo̱o̱r kɛ. South Sudan mi wee wä nyan bi nɛy te te dhɔriɛn. Ba da̱a̱k kɛ ko̱r bi nɛy te te dhɔriɛn thilɛ ram mi bi nyin nath cam. Wi̱i̱ Dɛŋka ni cikɛ nyin nɛɛni diaal cɔl kɛn kɛ nyinkiɛn cɔl kɛn nyin nɛɛni diaal ni nyinkiɛn. Dɛŋka ni cikɛ mɛ tekɛ ti yɛn ti kɔn ni mëëdan ni thil kɛ hukuma. Ɛ tɛmɛ mɛt kɛn naath i̱ yɔc kɛn ɛ ŋa̱c inɛnɛ ciek mi ci jiääk bikɛ wä. Inɛmɛ ɛ duŋ kumɛ duŋ kumɛ ta̱ cunu. Tëëkɛ kumɛ mi te ni Dɛŋka ni thin rɔɔdiɛn mi kɛn diaal kɛ Dɛŋka ni. Kumɛ ŋukɛ mi dee wee i̱ duundan kɔn diaal duundan kɔn diaal mi cam ji̱ dhɔaar kɛ. Ciɛ yɛn ɛ kɔn Sudan däk ni bi na kac dɔɔr bi na wä te wec dee diɛn. Mëë cikɛ wä rɛy ji̱ käny kɛ ka jiök ji̱ kɛn ɛ waŋ. Täämɛ lɛl kɛn ɛ lɔk ɛ waŋ la ɣöö ŋäc lät kɛn mi ŋäc kɛnɛ i̱ däk kɛn dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ŋäc kɛnɛ. Ɛŋu lɛ kɛn tiec cuɔthɛ ni ɛn jala mëë la dan ni la wee raar ni mi cɛ wä cɛ tiec cuɔthɛ ɛn jala. Thilɛ mi la lär ɛmän. Ca la mi jɛ ben mi thilɛ dee ni dɔɔri jek kɛ thilɛ ram mi jɛ jek la dee bɛ rɛɛt piny cäŋ ni ti cɛ waŋ yäŋ ni raan cɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi dee kulɛ wä kɛ kumä dee ka kumä ti kumä di lɛ tiec waŋ tiec muɔthɔnin muɔthɔnin dɔ̱kɛ nɛɛkiɛn. Kɛ ji̱ nuum ni ti cier kɛ gaat kɛ gaatkiɛn. Ŋu ci kɛn go̱r dee ni dɔaar in te mäc jɔk kɛn ŋuni bi kɛn kɛ wä nyieny kɛ ŋu waŋ kɛn tiec muɔthɔnin. Mi dee wä kumä wä jɛ. Dee ra kumɛ di kumɛ mi nyääk na näkɛ kɛ mäni gaat mäni män bokɛ gaat bokɛ riath bokɛ kɛ riath nhiali. Ikä kä kɛ gaat wec. Ɛŋu cɛ go̱o̱ri nɛy ti tekɛ mäc tɔ dee ni ti tekɛ mäc ti nyieny kɛ jɛ kɛ buɔ̱m. Dee kula kumɛ di ŋa cɔl jɛ kumɛ mɔ dee kä community mi näk ni nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi kɛn kul tekɛ sulta. Mal mi gɔaa. Can kidɛ kɔn ca kec kacɛ kɛn inɛnɛ inɛ mɛ iɛ ko̱r kumɛ thilɛ ko̱r kumɛ thilɛ kumɛ miak Jubɛ. Kɛ dɛŋ kɛn ti ca rɔ̱diɛn la̱r ɛ nyin ɛn i̱ diaal ti yɛr nyin ak. Kɔn ni ɛmɛ la kɛn ɛ duɔl thil ram la te thi̱n la kɛn kä rɔɔdiɛn kɛ ɣöö ɛn kuäär in di̱i̱t ɛ kɛn ɛ Dɛŋka. Ba̱a̱c dɛ ɛ Dɛŋka, kuäär di̱i̱t ni ɛ Dɛŋka, kuäär di̱i̱t ni dɛ ɛ Dɛŋka ni security ku rɔɔdiɛn lɛ beni kä duɔl kɛ la Dɛŋka community. Mëë cikɛ wä Bor cäŋ ëë Kuɔl kɛnɛ Puɔl. Tëë nuɔ̱ɔ̱r wä te thi̱n cikɛ wä duɔl la Dɛŋkani. Ci kɛn gaatkiɛn wä jiök inɛnɛ ca jäkä warɛgakdä, warɛgakdä jɛn in tɛ̈kä ämä. Ci kɛn gaatkiɛn wä jiök yɛn go̱o̱rä wä bia buɔ̱m bia wä dee yɛn diaal. Warɛgakdä jakä ca jäkä. Go̱o̱rä wä yɛn bia buɔ̱m mi cia buɔ̱m ba yɛ moc kɛ buɔ̱m bia ba yɛ moc kɛ gɛɛt ni bia te thi̱n. Cäŋ cia buɔ̱m yɛn gaatkɔ nuɔ̱ɔ̱ri ti ci nɛɛkɛ ŋäth nuɔ̱ɔ̱ri ti ba kɛ woc ba kɛ woc kä dec kulu. Liɛŋɛ yɛn cam jiɛc ɛ tɔ̱. Warɛgakdɛ jɛ nɛn tekɛ gua̱a̱r ram mi go̱o̱r jɛ a bä jäkä jɛ. Ɛn ɔ gɔaa. Ciɛ mi kɛn ɛ tok ɛ wä bi kɛn gaatkiɛn la rɛt bɛɛl ɛnan bi kɛn ɛ empower. Cäŋ kɛn ɛ ŋa̱c ɛ buɔ̱m. Bi ki cua waŋ gaatkiɛn kä rɔ̱ɔ̱tiɛn ɛ kɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri ti ci kɔn kɛ ŋäth ko̱ lɛ kɛn sometime lɛ kɛn ɛ gaak. Mal mi gɔaa. Banɛ kɛ woc, banɛ kɛ woc, banɛ nööni gaat kɔn. Ɣän ɛ ram mi cä te dɔɔr kä cä te kä cä wä kä Sudan. Mëë jiɛc na kä Sudan ɛ jɛn mi ciɛ mɛ tekä ɛ jɛn mɛ ci ben tuɔɔk kä Junub ɛ jɛn ɛ jiɛc na kä Sudan. Mi thil ram mi kui̱ci kä kɛn diaal ɛ ɣöö mëë jiɛc na kä Sudan ɛ jɛn mi ciɛ nɛmɛ mɛ ci tuɔɔk ɛ täämɛ kä Juba. Ɛŋa kui̱ci ɣöö ɛn ni mi ci te kä Sudan ɛ jɛn deri kui̱ci ɣöö mëë jiɛc na wi̱c ɛ lɛ ŋu. Thilɛ kɛ different. Kual ɛ tɛm rɔ thiec yɛ kä mëë jiɛc naath ɛ lɛ ŋu wa go̱r. Ku thilɛ different mi cä nɛn ɛ tɛm kä ta̱a̱ yɛ te na kä Sudan kɛnɛ ta̱a̱ ci na wä tekɛ wec. Kɔn cä te kɛɛl kɛ kua̱r ti da̱a̱ndi kä Sudan. Ni kɛ Nimeri, Jafar Mohamed Nimeri, mi la liŋ Jafar Mohamed Nimeri, kuäärɛ ta̱a̱ kä Sudan. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ben mi cɔal i̱ Thuɔr Adhaab mi la yɛn a liŋ ta̱a̱ kä Sudan. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ben mi cɔal i̱ Sadiq El Mahdi mɛn mi Umar Bashir mi ben kulu kalafar diaal ta̱a̱ kä Sudan. Ta̱a̱ ëëdan tekä Sudan kɛnɛ ta̱a̱ tekä Junub ɛ täämɛ thilɛ kɛ dääk cäŋ ni mi tɔt, cäŋ ni mi tɔt, ni mi kui̱ci ta̱a̱ ëë kulɛ jiɛɛn kɛ naath rɛy wec. Mëë gak kɛ naath ba wec kulɛ wec da̱a̱k. Kuɔ mëë dee wec tëë nɛy ti ci rɔ̱ɔ̱diɛn jek. Ti cɔal i̱ jalabni. Ci kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn lɛl ɛ ɣöö thilɛ rat dee diɛn mi ku kɛn a la̱a̱w. Dee rɔ jek wala dee ri wä kua̱m mi gɔaa mi la gua̱a̱ cuɔmdiɛn wala di mi gɔaa ni jɛn jek rɛy wec. Ku kɛn ŋɔaani lɛ wä nööŋ kä Junub Sudan ɛ wec kɔn Junub ɛ wec mi riɛŋ riɛŋ kua kä lɛ bɛ lɛt wecdiɛn. Kä ca wec ɛmɛ lɛt. Ci rɛ kɛ mɔ cɛ rɔɔdɛ nyɔŋ ni kɛ tɛmɛ kua Bar Gazal ɛ la̱t kua Bor la̱t. Ku wi̱i̱ nɛɛni diaal ku kulɛ te baaŋ. Dee nɛpthɛ nɛpthɛ mëë tekä Sudan dhal thilɛ kɛ dɛɛk dhal ni mi ji̱ ram mi ken nɛmɛ nɛn ɛnɔ. Ni mi kui̱ci ta̱a̱ ɛ ruac kɛ wec ɛ wal. Ci ɛn siathɛ mi naan mä lät kɛ kɔn ɛ täämɛ jɛn siathɛ jalabɛ danɛ kuɔn a la bɛ ram kɛɛl ku la jiök ɛ gɔaa ni ji̱n. Kä Junubni bɛ jiök kiɛ kɛn ti diaal kɔn kɛn al do̱ a jiöt ni ti kɔn kɛ ŋa̱a̱ni ni kɔn kɛn buɔ̱n ɛ ma lual i̱ pay li̱w kɛn diaal kɛn ëë kɔn a bɛl ɛ liɛɛr tɔ̱tɔ̱. Ɛ kɛn ëë kɔn ti däk wec. Bɛ ram kula jiök ɛ ji̱n gɔaa ni ji̱n. Ji̱n ta̱a̱ ëë da̱a̱n ëë nɛpthɛ ta̱a̱ ca ta̱a̱ ruac kɛ South Sudan. Thilɛ different kɛn ta̱a̱ ruac kɛ Sudan. Ku tëë tha̱a̱ŋkun kui̱ luɔtdɛ ken kɛ mi tek ken tek kä Sudan. Ɛn cä wä ken ni kä i̱ tek mɛ cä wä gaak ɛn thɔŋ yɔr lɔc wä jiɛk wä jiɛn. Cua rëët kä Sudan. Ku tëë nɛy ti tekä Sudan ti ŋäcɛ gɔaa ni ɣöö Sudan mëëdan ɛŋu ëë däk jɛ. Mëë däk jɛ bi na diaal bi na kulɛ te wec gɔlä ɛ lɛ ŋu. Nafsɛ jɛn ni daanɛ bi South Sudan däk ɛn tɛmɛ jɛn ni däk, jɛn ni däk Sudan ɛ ci ŋuaŋ ɛ tɛmɛ for. Nyieny kɛ na, nyieny ŋa̱k kɛ na, jɛn ni däk Sudan, Sudan kenɛ dɛ dak bä la kɔn kärɔ cɛ dak kɛɛliw. Ku ɣän system ëë te thi̱n jɛn system ëë te kä Juba. Yes, I remember. Doctor Hassan cɛ lar di, ma cɛ lar di ɣöö ci wec mɔ cɛ bi bä wä dak. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ kɔn ɛ gɔaa ɣöö te rɛydan kɛ nɛy ti ci ciaŋ bi wä naŋ nhiam. Ŋa̱ckɛ jɛ. Jalap. Jalap cɛ la̱t ji̱ wec mɔ diaal ɣöö wec ɛmɔ bi ji̱k rɔ wä thuk wä näk. Ɛn täämɛ cä rɛ kɛ mɔŋ. Ɛŋu, what is the difference now? Ɛŋu tëë ci jalap kɛ lat kɛn diaal. Exactly jɛn kɛn ti thilɛ mi ci duɔth jɔk. Kɛ 1972. A bɛ lɛ liɛɛr kenɛ wä dɔɔr, kenɛ wä dɔɔr. A bɛ lɛ liɛɛr kenɛ dee dɔɔr, kenɛ män wä. Cuɔ pi dak liɛɛr ni cuɔ kɛ pɛl. Cɛ kɛ jiɔ wanɛ naŋɛ bɛɛkdä. Cɛn tha̱a̱dä naŋɛ jɛ bä rɔ ben. Cuɔ rɔɔdɛ lɔ duɔth piny. Ala bɛɛkdɛ ba yɛ ma kamɛ kɛ peace agreement ɛ bɛ puc rɛy nath. Ɛ pi dak liɛɛr ni te wuni te kɔn ɛ wuni ŋɛny wuni te bɛc bɛc. Bɛɛkdɛ cua rɔm mɛni mi cua mal bɛ la̱t cua wä jiö bɛɛkdu mëëdanɛ. Ɛn a bɛ lɛ guiy yɛn ɛ mi ci kulɛ dɔŋ wa mi cɛ lɛ liɛŋ. Ko jɛ na mɛt ko bi nɛy di diaal in gɔw bi kulɛ wä dɔɔr wä kulɛ lɔ duɔth. A jɛn i̱ cuɔ plan in kulɛ wä la̱t mëëdan cuɔ Gäräŋ jak ko Gäräŋ jak ɛ jɛn. A bɛl mi ken wä dɔɔr cuɔ kum bɛ na jak. Kɛ 1972 ram mëë da̱a̱ kuäärɛ Joseph Lagu. Cu Joseph Lagu cua ben kɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p kui̱cɛ. Kɛ ɣöö ciɛ mandan lɛ kɛn ɛ go̱o̱r gua̱a̱m bi kuän kulɛ te thi̱n gua̱a̱n la̱t kɛ jɛ. Cu Joseph Lagu cua Anyanya 1 cua puɔm. A ciöt ɛmɛ cakɛ jɛn, ciöt cua la Anyanya cakɛ jɛn, cakɛ Joseph Lagu. Kɔ Anyanya thokdiɛn. A jol mi luɛɛŋ na. Jol mi tekɛ wi̱ni mi la luɛɛŋ na mi ci wä mädiɛn ɛ bi ji̱ luɛɛŋ. Cua ku cua la Anyanya. Dhɔriɛn a jol ɔmɔ. Ku ci kɛn yuwä kɛn cärkɛ kɛ jol ɔmɔ mi luɛɛŋ na kɛn. Jɛ ram mi kui̱ ciöt mi ɔra Anyanya jɛn lot ɔmɔ. Kä nɛy rɛw wä dɔɔr thilɛ ja̱a̱ŋ thi̱n kɛ ji̱ kui̱ Jubä kɛnɛ Nuääri. Kä mëë cu na wä ben kɛ 72 cu a bɛl cu kuäär bɛ naŋ. Kuäär ni di bä dɔɔr ti ci cuuc kɛ cuɔ̱cdiɛn cu bɛ naŋ. Kɛ lak badɛ kamädiɛn kɛ ni Meri. Cua Joseph Lagu lar ɣöö bi wa̱a̱ li̱i̱ wä kä Cumali, kä gɛɛdɛ Cumali. Kä kɛ ɣöö bi a bɛl kulɛ kuäär. Cuɔ kuäär naŋ. A kuäär ɛ wee a däk Nuääri ni. Däk a Gatkuɔth Gua̱l. Kɛnɛ Nuäär a kɔ̱kiɛni. Ku mɛ ci kɛn mi cuali ci kɛn kuɔ yiath piny wec mi cie wec te kä Jubɛ ɛn täämɛ jɛn ci kɛn yiath piny. Ala ɣöö wec cɛ jiääk thilɛ mi gɔaa ti diaal kɛ kɛn, ti diaal kɛ kɛn. Mɛn cua mi cuali kɔkrɔ mi la liŋi ti mi cuali kɔkrɔ cua kulɛ la̱t ji̱ kuɛ Jubɛ. Mëë ci Nuääri ɛ jek bɛc cu Nuääri diaal resign kɛn diaal. Nuääri diaal cukɛ resign kɛn diaal kä kumɛ. Gatkuɔth Gua̱l ɛ jɛn ɛ guur a bɛl ɛ liɛɛr. Cɛ gua̱ Nuääri ɛ banɛ la̱t päl. Banɛ la̱t päl nɛmɛ ci cɛ na dɛmɛ naŋ ci ji̱ kuɛ Jubɛ wä. Ji̱ kuɛ Jubɛ ya̱r mɔ ɛ kɛn i̱ duee kɛn ɛ diaal ɛ rɛɛk. Kɛ wec ɛ ku jiääk kɛn ɛ yɛn kɛ ta̱a̱ mɔ. Ta̱a̱ mɔ exactly. Jɛn ta̱a̱ mɔ. Thilɛ different. Cu ji̱ kui̱ Jubɛ cu kɛn gaak. Cu Nuääri mëë ci Nuääri ɛ jek bɛc ɛ cu kɛn resign kɛn diaal. Cu na riŋ kä Khartoum. Mëë ci Nimeri wä nɛɛni Nuääri wa kä wec kä kum mi thil Nuääri thi̱n ni dee weni. Cu Nimeri kɛ wä Nimeri kuäär mi gɔaa mi tekɛ garaar cu kam ni garaar raar. Jɛn gua̱a̱k ku yɛn a liŋ tëëkɛ mi cua li Great Upper Nile, likɛ Great Bahr el Ghazal, likɛ Equatoria. Jɛn gua̱a̱k kɛ Nuääri kɛ tëë dääk yɛ. Yam mi kui̱c tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ruac kɛ baaŋ kä tha̱a̱ŋ nath gaat itiɛn tha̱a̱ŋ nath kui̱c kɛn tëë ci tuɔɔk. Kɛn ɛn Great Upper Nile lat kɛn tɛmɛ. Kɛ Great Bahr el Ghazal kɛ Nuääri kɛn tëë lät jɛ. Ti diaal ɣä Junub kɛ Nuääri. Mani ɛ 10 state tɔ. 10 state tɔ kɛ kɔn tëë lɛɛl jɛ kɛ 97. Kɛ Riɛk Macar kɛ. Dee ka la̱t kɛ kä ŋɔaani ti bi kɛn kɛ kulɛ wa̱a̱ cam ba ka la̱t kɛ kä go̱lä ku kɛn kɛ la wa̱a̱ cam. Mëë ji̱ na wä dɔɔr cu kɛn ɛ wä lo̱k ti mi cɔal i̱ tarir ɛ Sudan mi go̱o̱r kɛ ni jɛ a bi na kulɛ wä nyiee ba näk ga̱a̱c tuun mɔ. Jɛn ku raan i̱ mëë näk ɛ ga̱a̱c tuun, ga̱a̱c tuun kuɔlɛ ni na̱ŋ wu. I̱ kɛ ɣöö cɛ lar nɛnɛ kɔn te nɛ wanɛ mɛn wän kä bil pa̱a̱m kɔn go̱o̱r nɛni ɣöö ba wec da̱a̱k. Gi̱n kärɛŋ ben ci ben ji̱ ci nɛ go̱r. Ɛn mɛ la cual tarir mɔ no ci nɛ ti thi̱n. Mëë ci kärɛŋ siasa dɛ wä la̱t kɛnɛ buny. Cu nyuɔn ba̱ny cuɔ wä riŋ cuɔ na wä. Cuɔ kä bil pa̱a̱m. Cua ga̱a̱c wä näk mëë näk ɛ ga̱a̱c ci ɛn na kulɛ loc thi̱n. Ɛn ɣöö ga̱a̱c näk ɛ jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ wec go̱o̱r ɛn mi la cual i̱ Junub. Ciɛ nɛ näk ɛ jɛ kɛn tɛmɛ ciɛ jɛn cam kɛnɛ. Ciɛ jɛn cam kɛnɛ tɛmɛ mëë näk kɛnɛ ga̱a̱c tuut, mëë näk kɛnɛ ga̱a̱c diaal, mëë näk kɛnɛ nɛy diaal, ciɛ jɛn ku kɛnɛ lɛ cam ala kuän. Mëë nyiëëŋ kɛ Riek Machar kɛ Nasir Declaration kɛ 91. Mëë tɛɛrɛ kɛ 91 ɛ jɛn the same. Ciɛ jɛn kualɛ cam ɛ tɛmɛ ŋuɛ kualɛ tɛɛr kɛ Nasir Declaration. Kä ŋuɛ lɛl ɛmɛ tɛɛr kɛ mi cɔal i̱ thim kɛ ŋuni kɛ gua̱a̱r di fa Junub ŋuɛ nyuak kɛ tëër. Mɛ ca kulɛ bänɛ mi gɔaa ɛn täämɛ mi kukɛ na rɛ näk thi̱n ɔ. Kä mëë dan näk kɛ na kɛ jɛ i̱ thil mi cɔal i̱ Junub mi da̱a̱k. Ɛ ci nɛy ti ŋuan wä ni muun ɛmɛ jɛn i̱ ku ga̱a̱c tuul ɛmɛ ni muun ɛmɛ kɛ jɛ. Kɛn Abdalla Cuɔl Dɛŋni. Mi wä kɔn rɔ pal kɛ kɛnɛ tɔ̱. Canɛ bi tek kä Junub Sudan gua̱a̱ni ɣöö nyieendi kɔn kɛ kɛ. Naŋnɛ rɔ kɛ kɛ cuanɛ bi wä i̱ banɛ kɛ moc kɛ pursa ma bi cikɛ nɛy ti com thil ram mi la kɛn a car kɛn. Ɛ yäŋ li̱w i̱ wanɛ mɔ di dɔl kɛ ni ji̱. Jɛn kui̱ yɛn a guic wä kɛ mi wä kɛn waŋ i̱ duel cani. Liakɛ ni rɔ̱diɛn kɛ nyin nɛɛni diaal. Liakɛ rɔ kɛ nyin nɛɛni diaal. Ci ma nyin dɛŋ ka ni thilɛ gua̱a̱r no̱o̱ŋ kɛn kɛ thi̱n. South Sudan ciɛ ruec dee mi naan. Banɛ jɛ gɛr ala ɣöö bi nɛy diaal bikɛ free kua̱nhikiɛn. Banɛ jɛ kɔn rialikä ala ɣöö bi nɛy te yiëë dhɔriɛn. Ci wut jäŋä mi cɔal i̱ Kiir bɛ wa̱a̱ wëë bɛ i̱ bɛ ram mi pur kakä bɛ wä kuany ni wi̱i̱dun kuɔ yɛl a wä nyuun bɛ yɛ no̱ŋ yɔ̱ŋdun yɔ̱ŋ diaal kuɔ yɛl a no̱ŋ ɛ yɔ̱ŋkun kukɛ yɛl a bɛ nyuun. Bɛ yɛ no̱ŋ cam jiëëkun kukɛ yɛl a bɛ nyuun kukɛ dhɔrun lɛ bɛ däk kuanyɛ ni cam jiëëkun kuanyɛ ni gaat cien ji̱ cien ni diaal kuanyɛ ni gaat nyuan ni diaal gaat ti thil luɔt. Min dee yɛn ji̱ wec dee yɛn gaatkun ŋa̱c gaatkun ni com ni dee wecdun rialikä dee yɛn a ŋa̱c a yɛ. Bɛ yɛ wa kueny ram mi cia dee mi kuany ɛ cäŋ ɛ yɛn kueny yɛn dhɔrun yɛn ɛ tɔ̱ cia dee mi kuany ram. Wec ŋuk ɛ ruac kɛ nɔ, wec ŋuk kɛ nɔ mɔ, wec ɛ dee ruac kɛ ruec mɔ, wec ŋuk, wec mi ruac kɛ ram kɛl. Kun a diaal wä liɛm kä kɛ. Cɛ cu la̱th ni ɛ kɛn kä rɔ̱ɔ̱diɛn kɛ rɛy bumä kɛɛliw kɛ wec tëëkɛ buɔ̱m. Buɔ̱m ala buɔ̱m wec tëëkɛ gua̱thni, tëëkɛ dec, tëëkɛ ŋu, tëëkɛ security, tëëkɛ yio̱w, tëëkɛ te diaal tɔ. Ci kä rɔ̱ɔ̱diɛn cu la̱th thi̱n kɛn diaal. Kuakä lɛ wä lim. Liɛmä kɛ nyina, nyinɛ ni diaal kuakä lɛ wä lim kä kɛ. Tëë go̱o̱rkɛ bɛc ɛn i̱ diaal. Banɛ dhil nyieny kärɔɔdan. Ɛn mi ɣɔr jɛ kumɛ jiäk ɛmɔ banɛ nyieny kɛ jɛ cäŋ a dämuɔɔr. Banɛ nyieny kɔn kärɔ. Kɔn kärɔ banɛ kɔn rɔ kɔn näk a gɔaa. A jɛn banɛ luɔt a jiäk ɛn ɛmɔ. Ciɛ mi nyuurɛ ma kal kuɔl rɛy lɔɔkä mi naan ciɛ kui̱c ɣöö jɛn i̱ mi naan ɛ dhɔriɛn. A jɛn dɔ̱ŋ wee jɛ waŋ kä kui̱c jɛ waŋ ni dhɔriɛn. Ɛ gat bol gɛɛkä kɛn ni min wee waŋ ɛ dhɔr dinɛ gɛɛkä. Ci dee ben wut jäŋä, wut jäŋä mi cɔal i̱ Gäräŋ derɛ bɛ waŋ jɛn, derɛ wä waŋ jɛn ɛ ba kal kuɔl. Ni jɛn bɛ tëk cäŋ wëë li̱w ni thaar bɛ tëë jɛ li̱w. Nuɛɛr kual mi cak a ɛmɛ ko̱o̱r dɔ̱ŋ ɛ wut jäŋä dɔ̱ŋ ɛ yɛn kuäär kual ɛ kui̱c ɛ mi te riɛmdɛ riɛm ni ɣän ɛmɛ bia nɛn bɛ li̱w wut ran cäŋ ka̱n ɛ nɛk. Ja̱ŋ ɛ tɛmɛ cɛ rɔ kulɛ jiäk kuɔ rɔɔdɛ la thaak kɛ na ti kɔ̱kiɛni. Ciɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti bilini ti ti. Ti ku wut jäŋä lɛ jakä jakä bi wut jäŋä na yak. Kɛ ciötdiɛn lo̱l kɛ kuɔthni. Ɛŋu la, ɛŋu wa nööni gat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ? Ɛŋu ci ben wut jäŋä ɔ? Mi cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ cua wä tëëk gua̱a̱ liɛth mi ci lɛ cua naŋ thi̱n ɛ Makal. Ɛŋu la naŋ ɛn jɛ ja̱a̱ŋ cikɛ wuni, ja̱a̱ŋ ni general cikɛ wuni mi la naŋ ɛn Makal. Ca lo̱ŋ ni ɣöö ci bi wä li̱w. Naŋ ni jɛ li̱th kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ bi ɣä näk ciɛ mani. Min thilɛ general jäŋ mi wä ɛ leŋu. Ci ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ thil ya ŋuɛn ɛmɔ. Kä Makal a kɔn kään thi̱n ɛnɛ mɛ. Kään ɛ li̱w, thilɛ jɛ kään ɛ li̱w, ka̱n ɛ näk. Luni a kɔn kään thi̱n ɛnɛ nɛmɛ kä. Cɛ jɛn ɛ dhɔriɛn ɛ waŋ, raan di dhɔrun waŋ. Kuɔmi raan ɛ dhɔriɛn. Kuɔmɛ cɔl kɔn rɔ̱dan ɛ di naath kɛ jɛ mɛ kɔn diaal. Ɛ jɛn ɣöö mi raan kɛɛliw ɛ dhɔran kɛɛliw. Ɛn gua̱a̱m mi ci wä thi̱n ɛ dhɔrun. Nɛmɛ cuanɛ jɛ lɛl i̱ mi tɔt, ci mi tɔt. Jɛn ɛ te tharɛ ni kä 1972, jɛn ɛ ci mi ben ni kä Nyanya 1, jɛn ɛ ci mi ben ni Nyanya 2, jɛn ci mi ben kä SPLM. Cuarɛ wä nɛnɛ nɛmɛ kui̱ i̱ mi tɔt, ɛ mi te thi̱n wän. Ci na da̱k kädi, ci na da̱k kädi, ci na da̱k ni kä ti nyin ŋuan. 1972 cu wä da̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ te, mɛ bi a bɛl, mɛ ba kulɛ ben kumɛ dee kulɛ däk ɔ. Mɛ ci na wä kä ci kɛn bil pa̱a̱m wä nyɔk ɛ däk. Ci kɛn, ci 91. Ci na nyɔk, ci kɛn mɛ da̱k kɛ Riɛk. 2013 ci na nyɔk ɛ da̱k kɛ kɛ. Mɛ näk kɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy ti ciet tɔ̱tɔ̱ dee kɔn lar kɛ nɛy kɔn ɛ puc. Nɛy tɔ̱tɔ̱ puc kɛ nɛy kɔn ɛ la thuɔ̱k. Nɛy ti la nak ɛ kɔn mëëdan jiäk kɛ nak bil pa̱a̱m in a rɔ pal piny cu kɛn bil pa̱a̱m wä däk. Bil pa̱a̱m in ci tiap te ram ni kɛ nyin kɛ diaal ca wec mi gɔaa mi a yiath piny. Cu kɛn ɛ mɛn däk ɛ ba ɣɔk nɛ ɣɔk bil pa̱a̱m diaal cu kɛn kɛ nak. Lo̱k kɛn yɛ ciaŋ ɛ gɔaa ci na rɔ yiath piny ɛ bil pa̱a̱m cu kɛn ɛ yar ɛ bi kɛn ɛ yar. Ɛŋu lɛ kɛn mi gɔaa mi tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri a yar ɔ. Kä ci kä tekɛ ti gɔw ti kɔn kɛ yär, yär nyin kɔn thilɛ mi gɔaa mi lɛ kɛn a go̱o̱r dee tekɛ kɔn ɛŋu. Ram mi cieen ɛmɔ wadu ɛ puc ɛ wadu, ram mi cieen ɛmɔ wadu, wadu mi lo̱k ɣöö diri gɔaa dara wadu. Ɛ bi kɛn kua wee kɛ kɔn ji̱ cieŋ, ciɛ ji̱ cieŋ ti la ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ kam ni kiɛ. Thilɛ kum i̱ nyieeny ɛna. Cuanɛ rɔ̱dan moc kɛ kac i̱ nyieeny ni kum i̱ thilɛ kum i̱ ti nyieeny. Wut jäŋä kɛ na jɛ cam kɛ kac i̱ tëë kɛ kumɛ mi nyieeny kɛ na thilɛ kumɛ mi nyieeny kɛ na kɛ dɛŋ ka ni di ca rɔɔdiɛn la rɛy nyinɛ ni diaal ni ku kɛn ɣɔl ɛ däk. Mɛ dee kula kumɛ dee a kumɛ di kä ji̱ dhɔaar kɛl kɛn diaal. Ɛ kumɛ ŋa mi kualɛ wee ɛ nyieeni kumɛ ni. Kumɛ mi nyieeni ni kumɛ mɔ kä ti̱ti̱ kɛ ji̱ dhɔaar kɛl kɛn diaal community kɛl. Kukɛ ni nyiŋɛ na la Dɛŋka ni wa ɛ kumɛ South Sudan mi tekɛ. Ma kɛ Dɛŋka community. Ko thilɛ ni ti dee kuäär kɛɛliw dee kɛn ɛ ka̱rɛ ɛ wec dee kɛ wee ɛ kumɛ. Ciɛ kumɛ ɛ community diɛn. Ci kɛ Riɛk Macar yiɛn. I̱ kɛ ɣöö Nuäär, Riɛk Macar yiɛn ɛ kɛ ɣöö wut Nuäär. Kɛ ɣöö la gaak, kɛ jɛ ram kɛl ɛ ka gaak. Kɛ ɣöö Riɛk Macar jɛ ram kɛl mi lɛ ja̱a̱ŋ ɛ gaak, thil rat dädiɛn. Mëë dan cua kɛ gaak, gaak dee ti ci riaw. Ca dee ci riaw ɛn diaal kɛn a gaak. Cu ben duɔth ni Riɛk Macar, cu thil rat dädiɛn. Tin diaal kɔn kɛ ti thil luɔt. Ni ɛ tɛ la da̱a̱ lo̱k Riɛk Macar, lo̱k Riɛk Macar. Riɛk Macar biɛ lo̱k deri te gua̱a̱r deri wä nhɔk kɛ jɛ. Deri wä lo̱k kä ti gua̱a̱r deri wä nhɔk kɛ jɛ. Ko ram mi la jiök raan ni mëë ti duer. Mi cɛ nɛn mi jiääk ɛmɔ mɛ nɛn kɔn kɔn diaal cɛ nɛn. Cɛ nɛn ni mëë ti na kä dɔɔr ni kä 83 cɛ, 84 rɛy ɛ ben cɛ nɛn. Tëë tha̱a̱ŋ nath ken nɛn ruac kɛ muth baaŋ. Ɛn ɣöö nɛmɛ tëë thar, thar ɛ jɛn ni da̱a̱n ni näk naath rɔ ni dɔɔr. Ɛŋu dee wec la̱t kui̱ kɛɛl? Ɛŋu lo̱k i̱ tëë la̱t ɛ kui̱ kɛɛl? Täämɛ dhɔr ja̱a̱ni kɛɛl tëë car mi gɔaa mi wä. Dhɔr ja̱a̱ni kɛɛliw ɛn dhɔr mi la dhɔr ja̱a̱ni tëë kɛ car. Tëë duel wal tëë kɛ karaba mi gɔaa tëë kɛ network. Dhɔr ja̱a̱ni kɛɛliw ɛn dhɔr mi la dhɔr ja̱a̱ni. Ɛ mɛni mɛ cualä Pariɛŋ cua woc kä Bentiu kɛ ɣöö bɛ wä gɔaa kɛ gɔɔydɛ gɔlä kɛ ɣöö lo̱k ɣöö bɛ Bentiu gɔaa. Ala wä yɛ kɛ rɛy Nuääri bi wa ja̱a̱ŋ gɔlä kɛ ta̱a̱diɛn. Kä kɛ ji̱ Bentiu. Ɛŋu woc kä rɛy Nuääri kä kɛ ji̱ Bentiu kɛɛl? Ciɛ jɛn ɣöö kɛn bi kɛn rɔ̱diɛn kulɛ wä yiath piny kɛ yiath pinydiɛn bi kɛn rɔ kulɛ wä rial kɛ la ja̱. Ku ci kɛn lɛl nɔmɔ ni wen la ɛ planning wi̱c kɛn la. Ɣöö bi gɔɔn ni nyinkiɛn. Ɛ dhɔr mi dhɔ mi ci duŋ South Sudan ni jäk kɔ mi ca la̱t ni mi ku kɔn ni canɛ ku wä te kɔn kɛ wec. Ɛ dhɔr mi dhɔn wä mi tekɛ duɔɔr mi ca la̱t ɛn tɛmɛ mi la duŋ kumɛ dan mi gɔaa mi a thi ɛ dhɔr mi. Kɛn yio̱w caari, yio̱w budget caari diaal lät kɛn kɛ dhɔriɛn. Wen loc, ɛn duɔ̱ɔ̱p loc rɔ dhɔriɛn ɔ jɛn la̱tkɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p loc rɔ dhɔriɛn ɔ ɛ jɛn la̱tkɛ mɔ. Cua car ɛmɛ nööŋ from Juba cuɔ bɛ pek Bor kɛ ɣöö Bor ɛ dhɔriɛn cuɔ bɛ pek ni thi̱n. Cäŋ ɣöö dee lɛ rɛ̈t kä Yot, dee lɛ wä rɛ̈t ni Makal wala dee lɛ rɛ̈t kä Jɔŋley rɛy Lɔɔkä ma fi cuɔ pek Bor kɛ ɣöö dhɔriɛn. Ciɛ kɛn tëë däk Sudan tɔ̱tɔ̱. Min nɛ a guic la lɔcda la ŋook ɔ jɛ ko̱ŋ nɛ kɛn tëë däk Sudan a bi Sudan da̱k ma walɛ. Ɛŋa dee rɔɔdɛ kulɛ bi nyɔk ti ciet tɔ̱tɔ̱ kä kɛn tëë däk wec bi na jiɛn bi na wä dɔɔr kä kɛn ɛ kɛn ci rɔ bi nyɔk ti. Dee na jiɛn kä the same thing dee bi nyɔk ni jɛ mi cier kä jɛ. Ɛŋu pen dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö dee car wä thi̱n ɔ? Ɛŋu penɛ? Ɛŋu penɛ ɣöö ti yathɛ university ni Bor dan ti university. Doctor Garang University ja thi̱n ti university ni ti ca ku thun Bahr el Ghazal ca kɛ la̱t ti diaal wi̱i̱ni kiɛn diaal ca kɛ la̱t duel wal di̱t tëëkɛ Kiir hospital in di̱t gua̱th diaal. Amäni ɛn Kiir mi la cuali international airport ja la̱t kɛ dhɔriɛn. Wanɛ mɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri yäŋɛ ni ɛ cäŋɛ ni duel cuɔ̱ɔ̱ni palä ti diaal ɛ tɔ kualɛ gua̱a̱ cuɔ̱ɔ̱ni dhaar mi di raan ɛ cuɔ̱ɔ̱ni thi̱n thilɛ. I̱ kɛ kɛn i̱ tëë nuɔ̱ɔ̱ri lɛr ɛ kɛɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɛr ɛ kɛɛl. Kukɛ lɛ lɛr kɛɛl ɛ la ŋuni kä dhɔriɛn thilɛ mi wëë thi̱n. Kukɛ lɛ lɛr ni ŋu thi̱n. Ca banɛ a kuany i̱ kuäär caari caari kɛ yɛ loc ni kɛ kui̱ ja̱a̱ni kɛ mi wee wä luui caari ni ba woc. Thilɛ mi lätdi ba i̱ woc. Thilɛ mi lätdi ba i̱ woc. Ci mi jiääk lat woc kɛ ɛŋu kɛn la lät thi̱n, ɛŋu ci na wä dɔɔr, ɛŋu ci wä dɔɔr dee kɛ wä ben la ji̱ dɔɔr. Dee na nyi̱i̱n, dee na nyi̱i̱n cä i̱ ko̱r bɛc dee na rɔ liŋ. Tëë wec mi dee ruac ji̱ dhɔaar kɛl. Ji̱ dhɔaar kɛl kä rɔaadɛ, dhɔr kɛl kä rɔa. Dee wec kɛɛliw, dee gua̱th tin gɔw diaal, dee te ni jɛn thi̱n kuɔn na la wocɛ, kä bɛ ji̱ lɛ nööŋ, kä bɛ ji̱ lɛ woc, bɛ ji̱ lɛ nööŋ. Cɛ ben wec Dɛŋka ni mi ben ya jama. Ɛn lat ɛn nɛn kac kac i̱ tëëkɛ kum ni nyiee, thilɛ kum ni nyiee. Yɛn nɛn kac kac i̱ tëëk kum ni nyiee, thilɛ kum ni nyiee. Mi nyiee na Dɛŋka community cɛ rɔɔdɛ kulɛ moc kɛ kuany kɛ ti nyiee kɛ na. Ciɛ mi nyuur ɛn jiök kɛ yɔal ma kal nyuur gua̱a̱mɔ kɛ bi̱i̱r ŋac. Ɛ jiööt diɛn i̱ jɛn cɛ mi lɛ jiööt wa jiök i̱ bi yan gua̱a̱m bɛ ji̱ kula gui̱c ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ta̱a̱ diɛn kɛn diaal kɛ jiök kɛn. Ce̱tkɛ kɛ mi la jiööt wa ja bɛ gueek kɛ wäär bɛ mi bɛ kulɛ nin ji̱. Ɛ jɛn ta̱a̱ diɛn ti kɔn kɛ jiök kɛn. Cikɛ thilɛ kɛ cakɛ läth ɛŋuan an kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bikɛ kulɛ wä nyieny ciɛ manikiɛn bɛ kɛ rɔ wä näk kɛ ciɛ manikiɛn. Jɛ siath ɛ jalabɛ dan. Exactly ya jama, ɣän mɛ ca wä car jɛ lɛ wi̱cdä nyuɔn ko. Exactly kɛn tëë kɔn tëë ŋäc nɛy. Ku ɣöö tëë kɔn tëë kual tëë kunɛ bɛcdiɛn lɛ jäkä jalabɛ kɛn ti ci nɛ bɛ nyɔk lɛ wi̱i̱ raan nyuɔn. Ɛŋu kual ɛ go̱o̱r wec ɛ dhatu. Wec mi lɛl kɛ ŋu ŋuäni ta̱a̱ ëëdan ciɛ ɣän ɛ tɛmɛ nhɔakä ta̱a̱ ëëdan ni gɔaa ni jɛn ëë thilɛ kumɛ gɔaa ni jɛn lɔ. Ala ɣöö thärɛ mi ci na no̱o̱ŋ rɔ riɛk. Ku ala ɣöö min cä guic inɛn ɛ kumɛ cä wa ci na no̱o̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ rɔ no̱o̱ŋ riɛk. Dee gɔaa ni mi ni ci kɛ lar ɣöö wec a la bɛ New Sudan. Ciekɛ kɔn ɛ tëë kulɛ nyieny kɛ na. Inɛnɛ tëë ko̱r mi tɛɛnɛ kɛ ɣöö ba wec da̱a̱k ni ɣän cä rɔ bɛl ɛ tɛ. Cä guic ni duŋ ca wee al na wä kä New Sudan ni. Jɛn la guɛcɛ cä lɛ wä däŋ wä ni jɛn ni. Duŋ kenɛ Ethiopia ni di nyieny kɛ na tëë wec mi da̱a̱k. Ya dööp kun nɛ lɛ nyieny na kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ben cam. Ka nuɔ̱ɔ̱r mɛr wi̱dun car. Mɛr ni wi̱dun ram wi̱dɛ car kä rɔadɛ. Nɛ mɛ ram car kä rɔadɛ. Kan ji̱n ciek kiɛ ji̱n wut. Mɛr car. Nɛ mɛ mɛr yɛ car agua. Mi lɛ yɛn a guic cieŋ ruac ɛlɔ̱ŋ ci wä kuecä kɛ tɔ diaal tɔ. Ta̱a̱ kɛ maluma la̱ny ni nɛy diaal kɛ kɛ kuäär cä wä dɔɔr kä cä ben cäŋ kä Sudan. Mɛn yɛn a guic cieŋ ruac ɛlɔ̱ŋ ti la go̱o̱r la ŋuäni biɛt. Kumɛ dan ci raan car dɔ̱ŋ dee na mi tekɛ ta̱a̱ mɔ. Wec kɛn i̱ ɣöö naath mi wä na te wec banɛ gɔw kɔn Junubni. Bi ciaŋ jɛ la bɛ dan bɛ jiɛɛn nɛnɛ banɛ gɔw banɛ nyuur ɛ gɔaa. I̱ bikɛ lɛl ŋuɔ̱ni ciaŋ ɛ te jalap. Ŋuɔ̱ni ciaŋ ɛ te jalap. Luni wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ bɛ kɔn thuk. Gua̱a̱n wä banɛ cieny ɛ wec ɛmɛ. Kɛ wä wec ɛmɛ ɛ bi cɛndan ɛnɛ mɛ mɛ cam kɛ mɛ. Ɛ bi cɛndan. Ram mi kui̱ luɔt ɛ yɛn gaat ɛ tian ɛ ti mɛ cam kɛ mɛ ɛ bi cɛndan. Jɛn ɛ näk gaat kɔn diaal, jɛn ɛ näk Ga̱a̱c Tuni, jɛn ɛ näk Abdhal Cuɔli, jɛn ɛ näk gaat diaal, jɛn ɛ li̱w kɛ kɔaŋ Cuɔli dɔɔr. Ba nööni mun ran. Kuany lat jɔɔri. Bi cɛ niɛn ni New Sudan cɛ pel. Bi cɛ niɛn ni cɔal ni New Sudan cɛ pel. Thilɛ nɛy kulɛ ruac ti la̱r kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci na dual. Duŋ la̱r kɛ kɛ ŋäc kɛnɛ. Ɛn ɣöö bi cɛ niɛn cɛ pel. Ciɛ bi cɛ niɛn ɛmɛ cam kɛn ɛmɛ. Bɛ lo̱cni te rɛy ji̱kɛ. Bɛ lo̱cni te rɛy ji̱kɛ bi ta̱a̱ riek bɛ lo̱cni gua̱a̱tɛ. Ta̱a̱ riek bɛ lo̱cni gua̱a̱tɛ. Lo̱k kɛnɛ kiɛ nhɔk kɛnɛ. Cäŋ wä kɛ jiɛn ni run ɛmɛ a bi ni bikɛ jiɛn. Ba ta̱a̱ riek bi ta̱a̱ Junub Sudan ba lo̱cni gua̱a̱tɛ. Ci kɛn duŋdiɛn i̱ kɔŋ dee mɛ kual kɛ kual kɛn mi cia duŋdiɛn ci kɛn ɛ kual. Kɛ wä mëë dan lo̱k kɛn ɛ nyiey na kɛ i̱ ci i̱ diɛn ya ni Sudan ɛ bi kɛn a näk. Kä ci kɛn ɛ mɛ cam ɛ tɛmɛ com. Anyway, banɛ däk mal. Cä bä cuɔ̱ŋ a guamɔ. Ti ŋuan, ti ŋuan tekɛ thi̱n. Ti go̱o̱r ɣöö bia ŋa̱c yɛn ti tiani ti ti ko yɛn a tɛmɛ kui̱ rɔɔdun dup lɔɔr a baaŋ. Ti kui̱ yɛn kɛ. Ko tha̱a̱ŋkun ni pay kä bända pan gua̱a̱. Ni ti kulɛ nyiŋɛ na ti kɛ tëë da̱a̱k wɛ kɛ 2000 ni, ŋuni 2000 ni kɛnɛ 2001, 2005, kɛn kulɛ nyiŋɛ na tɛmɛ ti. Di la wä go̱o̱r kɛn wä bikɛ liɛŋ, bikɛ liɛŋ kɛn tin ku, ŋu mi ci tuɔɔ, Sudan ɛ wal kui̱ kɛn luɔt ɛ zaat, Sudan ɛ jɛ na thin, kui̱ kɛn luɔt ɛ zaat. Raan a liŋ ni kɛk dee kɔn bä i̱ canɛ kumɛ naŋ kä Sudan. Kui̱c ni luɔt dee Sudan a liŋ wuzat. Yan jɛ di mëë dan that. Kä ŋu mëë lökɛ, ɛ bi na kulɛ, ɛ bi na tekɛ wec, ɛ bi na kulɛ jiɛn, bi na rɔm wec wecdiɛn, ɛ ŋu ɛ ca lo̱k. Ɛ ŋu ɛ jiɛk ɛ te wi̱c. Ji̱n ram mi ci te rɛy wecɛ ni, ɛŋu ëë ci nɛn, ɛŋu ëë ci witness rɛy wecɛ kul cieŋ thi̱n kä Sudan, ɛŋu ëë ci nɛn ëë kul kualɛ lo̱k kɛ bi na jiɛn. Bi na wecda. Ɛ jɛn mi ciemɛ dee Sudan, dee Junub ɛn da̱a̱k ɛn tɛmɛ. Mëë dääk Sudan ɛl gidim, derɛ Junub Sudan da̱a̱k ɛn tɛmɛ. Mi ca bi ti̱i̱t ɛ gɔaa bɛ Junub Sudan da̱a̱k. Mi yɛn ɛ ka̱a̱cɛ mi wëë continue ɛnɛ bia nɛn bɛ banɛ tek wi̱i̱ tëë ca da̱a̱ŋ wal bi kɛn rɔ nyɔk a da̱a̱k. Ku wi̱i̱ kɔn ti kɔn wi̱i̱ diɔ̱k ya da̱a̱ŋ ni wal. Te kɔn kɛ Ala Nil, te kɔn kɛ Bahr el Ghazal, te kɔn Equatoria, yakɛ da̱a̱k ɣöö ruet kɛ wi̱i̱ ti gööl. Kɛn wi̱i̱ tɔ̱ mi wëë wä serious banɛ däk piny. Däk piny i̱ kɔn däk piny kɛ 72, banɛ nyɔk däk piny kɛ jɛ. Ku mëë däk na piny ɛ 72 jɛn mi ciɛmɛ te thi̱n. Kä bɛ na nyɔk däk piny. Kɛ kɛn dee däk na piny ɛ kɛn dee ti täämɛ te kuäärä ti. Kä kɛn dee däk wec te dee diɛn ɛ ba wec da̱a̱k. Kä jɛn i̱ kɛn nyɔk. Ku ci kɛn dee kɔŋ rɔ caar. Jɛn i̱ ku wec lɛ däk kɛ ba wec da̱a̱k ni kä diɔ̱k. Kä bɛ rɔ nyɔk nɔmɔ mi ka̱a̱cɛ jɛ. Liɛpɛ jɛ. Mi ka̱a̱cɛ jɛ liɛpɛ jɛ mäth. Bɛ rɔ nyɔk. Nɛ ci wec kɔn da̱a̱k kɛ 72 bɛ rɔ nyɔk. Bɛ nyɔk ɛ däk. Kɔnɔ, banɛ tekɛ mal. Mi wëë tekɛ ti kɔ̱kiɛn i̱ la ti tuɔɔk tɔ biakɛ lɛ liŋ kä biɛl i̱ yɔ, biɛl mi liɛpɛ biɛl i̱ yɔ, biɛl mi tëë tia tuɔɔk rɛy wec ni wi̱ni mi bɛ kɛ la̱r yɛn i̱ walɛ. Kɛ ɣöö jɛn kuɔkɛ monitor. Kuɔkɛ monitor kɛn riɛk tin te rɛy wec wi̱ni mi. Mɛn dɔ̱diɛn kui̱c ɛmɛ cual kui̱ Nathɛr ɛmɛ cɛ te ko̱r pan. Cɛ te ko̱r mi bi ŋot thi̱n bä. Ɛ ko̱r ɛmɔ bɛ lɔth. Go̱o̱r ɛmɔ bia wi̱dun a te cuŋ ɔ bä kui̱c ɛmɔ bɛ te ko̱r mi ci tuɔɔk pan kä jɛ ci naar ɔ näk thi̱n. Kä ko̱r ɛmɔ bɛ continue. Ca dee babdiɛn la ŋa̱r ya waŋ. La welidiɛn ca waŋ. Ca kɛ joc thor biɛlikiɛn a cuet ca kɛ waŋ welit. A ko̱r ca kui̱c ɛmɛ bɔn tɛ ŋa̱cnɛ jɛ te kɔn ko̱r kui̱c ɛmɛ. Ko jɛ na näk bɔ cɛ kɛ näk mɛni general. General Ayo ca näk ɛ kɛn. A ko̱r cɛ kɔn bä ca kui̱c ɛmɛ cuanɛ bi guic ni ɣöö di bä canɛ te ko̱r mi bi continue now kä kui̱ Nathɛr wanɔ. Ca kɛ waŋ dee bap diɛn ca waŋ. Kɛ ɣöö cɛ yiëth kä pan. Anyway, kɛ nɛy ti te ko̱r wänɛ kɛ. Ɛni, ko̱r yɛn ɛmɔ ko̱r mi thil pak. Wanɛ mɔ, ɛni banɛ tekɛ mal, banɛ lɛ jiɛ gurun, kɛ buɔ̱m Kuɔth. Thank you very much. Yɛn nɛy diaal cia ta̱a̱ mɛ naŋ kɛ kɛɛl. Bye bye.